Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Se loko hi sungurile beef exikarhi ka swiyimbeleri Psychology Madzongo Jimmy's na Mr Post Mr Power Sikuliyeza Ndlovu, laha Psychology a nga endla nkandziyiso thwika xiyenge xa mabulu xa Facebook a karhi a tivisa leswaku hi N'wendzamhala u ya ku beefeni. Ha swi tiva leswaku eka Gaza exikarhi ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President na Mr Post ku na ku phikizana, naswona hi ta tsundzuka leswaku eka lembe ra 2022 hi N'wendzamhala loko va humesa ti-album hinkwavo va kombisa leswaku hi vona va nga khoma Gaza. Mr Post va kombisa leswaku i munhu wun'we ntsena nga yimisa Gaza hi milenge, va karhi va vula leswaku hi vona va nga yimisa Gaza hi milenge, kasi xiyimbeleri Benny Mayengani the President ve te n'winyi wa Gaza hi vona. Se mi ta swi vona leswaku exikarhi ka vakulukumba lavawani ka ha ri na mphikizano wa leswaku i mani loyi a nga khoma eka Gaza, i mani loyi a lawulaka eka Gaza. Eka nkandziyiso lowu nga endliwa hi xiyimbeleri Psychology Madzongo Jimmy's eka xiyenge xa mabulu xa Facebook, swi tikomba Psychology se a karhi a teka tlhelo, naswona ku yima na xiyimbeleri Benny Mayengani the President ku ri ku ha swi tiva leswaku Psychology a tirha na xiyimbeleri Mr Post Mr Power Sikuliyeza Ndlovu. Hi lowu nkandziyiso wa kona. I vulimisa loyi I think ngoma leya the Benny leyo va ta sala va vusala ka mene fele maswitwa hi mata ya khale. I think ka ti-junior ta sweswi ngoma leya vo tala a va yi tivi, but it was the big hited song ya Benny. So a yi ri hit hi matimba van'wamamakulukumba ngopfu, and vhele va ta vusa loko xi tlele van'wani va vona lava va kumekaka va kha va tlatlamela ku fikelela ka xitepe xa yena, va ta vusa loko xi tlele. Loko xa hanya a va nge xi koti baloyi, va nge xi koti. Hi leswi swi nga ka mina Psycho Independent. Laha ka nkandziyiso lowuwani swi twakala xiyimbeleri Psychology a karhi a bifa xiyimbeleri Mr Post Mr Power Sikuliyeza Ndlovu. Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.